أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. Añárar aijjar episode or maze Alhamdulillahi Rabbil Alaminor Al Alamin loiyóre hotá hoiyum añí Kutub Shah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ekdin Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fuaittar thaimot Hozorot Aisha rodiyallahu taala anhar góror maze accíl. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozorot Aisha rodiyallahu anhare hoódde, "Ya Aisha, añáre cúri do, añí Allar ebadot goríyum." Hozorot Aishaye hoódde, "Ya Rosulallah, tuñí ze ham loi kúci ó, yían mui fosón goróm." Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ozu banaiyé, nuwas foijjé. Te nuwas fori baade endilla handedde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor kul bizi giyé goi, dari bizi giyé goi. Ebbe handat accíl. Hé tunar maze Hozorot Bilal rodiyallahu anhu azan dibolla aiccé fozoror. Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor handani dekíyore hoódde, "Ya Rosulallah, tuñí handor kiyólla, tuáñr agor guná de fisor guná maf ói giyé de noó ni?" Hé tunar maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, "أفلا أكون عبدا شكورا؟" Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Añí eggúa Allah taalar cúkur guzar bonda no óiyum né? Keéngorí añí no handiyum, aijja raitta añár uore e ayat ibá nazil óiye." Ayat ibá honnúa? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم يتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Sura Ale Imranor uggúa ayat. Ayat ibár maze hoitó saádde, "إن في خلق السماوات والأرض." Becók asman adde zominor banar maze, "واختلاف الليل والنهار", din rait bodolonor maze, "لآيات لأولي الألباب", akolmond ókkololla nicáni ókkol asé. Asman zominor banar maze, rait din bodolonor maze, akolmond ókkol zetará báfe hítaralla nicáni ókkol asé. Ín hondilla akolmond? "الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم." Zetará uçát, boiçát, neçát Allah taalar zikir goré, Allah taalar yadgari goré. "ويتفكرون في خلق السماوات والأرض." Ar ó akolmond zetará asman ókkol ar zomin ókkolor banar maze báfa sinta goré, gour fikir goré. "ربنا ما خلقت هذا باطلا." Hondilla báfa sinta goré de, "ربنا ما خلقت هذا باطلا." Yáni asman adde zomin sai, asman adde zominor maze ciz ókkol asé de hín saiyóre Allah taalar kudurotor uore báfe. Báfiyóre tará ki hoó? "ربنا ما خلقت هذا باطلا." Yián buzí fare de, "Ó Allah, tuñí ciz ínoré bekar no bano, useless no bano. سبحانك فقنا عذاب النار." Ó Allah, tuáñr pak damoni añára zikir gorír, "فقنا عذاب النار", añáráre jahannamor oinottú baso. E ayat ibá hédin raitta Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore nazil óiye. Te Hozorot Bilal rodiyallahu taala anhu ye zettót maze fusár goijjé, "Ya Rosulallah, tuáñr agor guná de fisor guná maf ói giyé de noó né, tuñí ki endilla handor, hatta ki zomin bizi giyé goi, tuáñr kul bizi giyé goi, dari mubarok bizi giyé goi?" Te Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, "أفلا أكون عبدا شكورا؟" Añí uggúa cúkur guzar bonda no óiyum né? Yá bade Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ki hoiyé, "ويل لمن قرأها ولم يتفكر فيها." Ó manúiccár uore hálaki, zibáye ayat ibáre fori baade báfa sinta no goré. Hétolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame yó ayat ibá fori baade, zettót maze híbar uore ayat ibá nazel óiye, ibá fori baade báfa sinta goitte goitte Allah taalar kudurotor uore híbattú uore hainte hainte yahá tok ke dari mubarek bizi gil goi. Hétolla añára yó aijjar episode or maze Allah taalar koun, jahan, duniyai, iínor maze kissú báfa sinta goríbolla. Guya ke aijjar ibáre hoitó sailé añára a kind of Islamized geography, héen hoi faijjum. Añárar eçé hás gorí mosjid madrasa ókkolor maze ze Kuran hádisor hotá foré, héçe serof Kuran hádisor hotá foré de. Híinore geography loiyóre abbar no mila. Abbar sáinsdan ókkole ze geography foré, híinore Kuran loiyóre no mila. Hálake uggwá maincé zodi bála gorí geography ó zainle, Kuranore aró bec gorí buzibó. Hétolla añára aijja e Kuranor maze sáinsor babote kissú hotá, ziín Alhamdulillahi Rabbil Alamin hoódde, e alaminor matahátir maze goille, héntu kissú hotá loiyóre, ehónor sáins loi milaiyóre hoiyúm, incá Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ibá loiyóre Allah taalaye Kuran Córifore cúru goijjé, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Añára dinor maze cótobar nomazot adde nomazor baare Alhamdulillah fori, yátoba Alhamdulillahi Rabbil Alamin fori. Honó taajjub ham, héilla honó bálai, honó cúndoijja ham deile, héçe yó añára Alhamdulillah ibá fori. Ehón Alhamdulillahi Rabbil Alamin, yiánor maáni ki? Ar hér bútore aññí hás gorí Al Alaminor babote ekká goríyore onorar loi biyasana goríbolla saiddi. Kuran Córifor maze 6500-or uore ayat asé de héçe, 1000-or uore ayator maze Allah taalaye sáinsi hotá hoiyé. Ar Kuran Córifor maze zedún sáinsor hotá hoiyé, e híinore ehónor duniyair sáinsdan ókkole study goijjé de héçe, héntu 80% foijjonto sóiyi de híanore sobut gorí faijjé. Ar 20%-ore ehón golot adde sóiyi hoiyóre sobut gorí no fare. Ehón foijjonto Kuranor maze zedún sáinsor hotá hoiyé, héçe ekkán foijjonto golot sobut hoiyé de héndilla nái. Ar añára sáinsore hoddúr biccác gorí fari? Islamor nozoror maze ehón ze sáins, duniyair sáinsi elóm torokki óiye, yíanore hoddúr añára biccác rakí fari? Ulama ókkolor hotá mutabek, ehón ze sáins torokki ór, sáinse ze hotá ókkol niyelar, híin zodi directly Kuran adde hádisor mukálef no de óile, híinore biccác gorí fare. Zodi Kuran adde hádisor mukálef de óile, héttar maze híinore biccác gorí no fare. Kiyólla? Kuran hoódde íba Kitabul Haqaiq, Book of Facts. Ar sáins hoódde híin hodún hypothesis ókkol, theory ókkol. Yáni Kuran hoódde híbar maze zedún hotá asé, iín bekkún hákikot ókkol. Hákikot yían honódin golot ói no fare. Kintu sáinse zedún hotá hoór, héçe beci issá hypothesis. Hypothesis mani mani loiyé de hodún cis. Héndilla hodún theory, hodún formula ókkol tará mani loiyóre banaiyé de héndilla hodún cis. Hétolla honódin Kuranor honó hákikot bodoille de nái, kiyólla hákikot no bodole. Hétolla Kuranot asé de héndilla honó ekkán cis golot sobut óiye de héen nái, kintu sáinsor hypothesis ókkol time to time golot sabit óde asé, kissú sóiyi óde asé. Añí ekkán mesal dehái. Ekkale zominore ceththa en hoitó. Tóile yián ekkán hypothesis tará mani loilde guman goríyore. Kintu fore zaiyore híanore tará practically zai saádde héçe no, yián golot neille. Fore gulde yián faiyé. Héndilla aró bout oinno science or hotá ókkol asé, ziyán tará manilo, ziyánore Arobir maze fardiyat, yáni ítara sorof manilo de, hypothesis. Yián fact no. Kuran óiye de ki? Fact. Hakikot. Hétolla, science e zedin hotá hoór héçe, Kuran adde hádis loi zodi direct mukhalef no dóile, híinore biccác gorí fare. Ar zodi Kuranor mukhalefot dóile, hádisor mukhalefot dóile, híinore biccác gorí no fare. Ar Kuranor maze zedún science or hotá aij foijjonto study goríyore, study r maze lob faiyé, ere 80% foijjonto sóiyi de yián lob faiyé, ar 20% aijó golot sóiyi honókkan sobut gorí no fare. Incállah 80% zettar maze sóiyi óiye, uíno sóiyi óibo. Golot sobut óiye de héndilla honókkan nái. Hétolla, añárar aijjar episode or maze yó, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ibar matahátor maze kissú science e hotá yó goríbo.